atu se tatou faasalalauga i le nofoaga autu lenei Petesa o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, le HRPP, i se faatalatalanoaga foi e fesiligia ai se finagalo o Lana Afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o lea sa tu i Matagiolo mo le silia ma le 20 tausaga i le tauaveina o le tofi o le Taitai a le Malo. A uma le taimi faatulagaina ona o ese lea, o le a la se tulaga o ai la la a gafa ma soifua ma le mamalu o le atunuu lea e sulufai atu. E le o au la e talia le. Po o se popolega i lou finagalo, po o le se fautuaga. O le o Fiame a la e i ai le tali o le mataupu. A ae le o ia te au se tali. Ua o nei mea uma, la e i ai le fofo. A la e ua Fiame le fofo. A la e i ai le fofo. Aua e ai a tatou manatua la, tu oe i le tulaga lea e i ai le fomai. O oe o le fomai, o au o le fomai. O le a la le tulaga o au o le fomai? Pe a tulai mai mea ia. O lou tiute lena sa a sa aoaoina ai au. Ia ou alu e togafiti tagata nei. Ia la sa aoao i University. A o le olaga foi lea tatou te i ai, e te le o maua i le lalolagi lenei se tagata e alu e fai se galuega e leai se taui. O le a le mea na fai le taui? E tutusa ai le fomai ma tatou. O lea e i ai a tatou tiute tauave o aso uma. O a tiute tauave? Tausi lou toalua, tausi lau fanau. Tausi lou toalua, tausi lau fanau. Faapefea ona tausi lou toalua ma lau fanau? O aso nei, ua tau leai lava se tagata ma ma e le faia le mea lea o le alu e lou. E alu e lou mai le i le faletupe e totogi ai mea nei. O le a la le mea o le a tuuaia ai ia le ia le fomai? O le a le mea e tuuaia ai le faiaoga? O le a le mea e tuuaia ai le tausimai? Tilotilo atu, tagi mai le toalua, tagi mai le fanau, leai se mea e faatau ai le meaai. La ua alu uma i o i le i le loan le totogi. O le a la le mea e fai e le tagata? A, e tilotilo la i le i le avo i le i le fomai. O le a la le mea ou te fai? O le alu loa ia e faaaoga lona taimi e faatino ai ona tiute. I lo le alu i o e fai le galuega na, na, na tofi i ai. Ae e le o amanaia. E le o amanaia. E matua foi le ia faifeau foi la. Le faatonuga a Iesu. Ma fai ia faifeau. E tou te o a na o lou fitino. E tou te o a na o lou fitino. Lou lavalava o e lavalava ai ma lou pesega. Uma. Pau lava lena. O fea la mea e ola mai ai? E ola mai ai i le afo, i le galuega o lo o galue. Ia le tulaga e oo foi i faifeau la. La i ai le faatonuga a Iesu. E te ola mai, e te ola mai i le galuega lea e te galue. A le la se galuega e fai. O oe o le isi tagata. O le a la le mea e te faigaluega ai? O lea e te faigaluega mai le taeao. Ta loa le 5 i le afiafi e manava. Ona e loa lea malolo. Ae a ku, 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 ku i lou ola i i. Ona o oe o le fomai. Ae le fai mai malolo. O le a le mea e vave, e vave ia te oe ona o i ai le mai. Vave mai oti. Ae leai se isi e totogia lau fanau. E vaaia lau fanau. O le mea lena e tutusa lelei ia tatou ma fomai. Afai e le maua se mea e tausi ai le aiga o le fomai, e alu foi la ia e fai le mea e ola ai le toalua. O le a le mea? Po o le alu e faaaoga lona taimi lea, e alu e totogi ana sona toga kapisi e ola ai le toalua ma le fanau. O la la e le faapea tatou te expect ina le a tagata, e oo lava i le tagata faatuatua. E saga alu lava i le mea, ae faafefea lou toalua ma lau fanau, o la e faalagolago ia te oe. Aemaise aso nei na o le totogia o le pili uta i le University sau ma le faasilasilaga. Ah. Ia, le totogia lau aitalafu ea o uta tafaigata. O le tele ia, toatele ia o tagata talavou la i uta tafaigata. I le mea lea o le totogia o le loan. A ua sau ua alu, ua tipi le tele o mea e fai. Ah. Aemaise lava mo mea o mea foi masani ona ou talanoa atu ai i le tatou tu ma tatou agaifanua. Mea ia o faalavelave, tau fuafua faalavelave i le malosi o ia, ia e le o le matua fai lava ia tetele lea la na iu ina ou totoo ai faalaitiiti pusa apa, faalaitiiti ia, faalaitiiti mai le 48 i le 24. Ia lea ua toe faalaitiiti mai le 24 ua iloa po o tai 8 ea. Ia, a na matou i ai pea mo faapea ua tai 4 ia, ia foi ia, ia apa i le pusa apa. Ona o le mea lena, ia le anoano o le aisa. Lea foi e oso mai luga o vaalele isi. La la e taumafai lava nai leoleo e taofi le mea lea. A o le a le faiga na fai e leoleo pe afai o lea e behind ai Minisita? A le tulaga la lena o le mataupu lenei. Faigata tele na pe a le malosi le Palemia. Tauaga malosi le Palemia, e fai sana faaiuga i Minisita ia toatolu. A o lea la e vaai atu nei i lana mataupu lea na aumai i totonu foi e pei na ona faataatia mai ua ioe i le solitulafono. A lea foi na ou faafetai ai. Ae pau lava la le mea, o le a la le isi laasaga? E sau le tali, ua tau tuapeka, loiga e leai lava ma se laasaga e faia. Tatau ona fai se laasaga i mea ia. E tatau ona fai se komisi suesue. Po o i ai nisi e ese ai ma Minisita ia. Ae pe o i ai se tagata se faauluuluga o Matagaluega o latou galulue faatasi. Aua a i ai se tagata faapena, e tatau foi ona aveese. E le o se tulaga lelei le tulaga lea ua tulai mai ai le Palemia na ona tau mai e faasao, ona aumai lea i ina. O lea sa saunoa i totonu o le Palemene, o le mea e sese faasao. Ma o le faagutukulua le mea e tulai mai i le tautala saunoa i se mea, a ona faasao lea o le isi mea ae tau mai loa i le mea i i e ono aafia ai mai ia, ona le faasaoa lea. Ia, o le tali atu la lena i le matautia o le mea lea. Ma e le mafai ona ou tuua le mea lea, ou te talanoa pea i ai. Ona o lea e loma le omai o Malo mai fafo. E la ua latou iloa le mea lea i faasalalauga, mea la taua tele ai ia faasalalauga ia a le pepa lea o Newsline ma le Observer e sau i le gagana Peretania. O le a la le mea lea e tupu? E lipoti uma e sui ai nei, High Commission Peretania. Lipoti e Niu Sila, lipoti e Ausetalia o latou Malo. Samoa e le o toe malupuipuia. Ko ngā mea ngā e le o toe malupuipuia i le omai i ai o a foi o tagata maualuluga. Leaga o lea e a foi e aafia Minisita i ni gaoioiga faasolitulafono e aveese ai le puipuiga o tagata e mavae e omai i totonu o le atunuu. E le le na ala ai na taumafai Ausetalia e aumai le vaalele pei se manua, puipui ai o tatou gataifale. E le gata o mo mea o vaa fagaota soli e solia mai a tatou itu lagi o le sami. Ia ae puipui ai foi ma tatou solitulafono ma mea oloa faapenei feaveai i va o Malo. E matua malolosi tele le Tulafono a Malo i mea ia puipuiga o le o mo mea o tatou solitulafono e fai totonu leaga e aafia ai ma latou. Aafia ai ma latou e faigofie tele. Na laa muamua mai i Samoa, laa foi i Samoa i Niu Sila ma Ausetalia. Le mea loloto lena lea pei e mama ai le Malo. Aemaise lea ua tautino a Fiame i ana saunoaga. E faafetai ai i le tulaga lena. A o lea la e fesili foi la ma Malo, o le a la le isi mea e fai? Ae sau le tali, ua leai se mea e fai. Le ala lena o lea ou te tuitui atu ai, fai se suesuega, fai se komisi suesue. A le faia se komisi suesue, e le mafai ona iloa tonu po o a mea ia na aumai. A o ai tagata ia e aafia ai. E oo mai le taimi ou te le iloa po o ai tagata ia e aafia ai. A o lea e alu lava le tala a latou. O le a sou finagalo lau Afioga? Afai e taunuu ma fai se komisi suesue, e tatau ona aafia ai ma le mea lea na malaga ai i o i Hong Kong ia le Minisita o Tupe saini le mea ea po ou te le iloa pe na saini po o le a, ae oo mai nei lea e tetee le Malo e leai se sootaga o Samoa ma le maketi tau fefaatauaiga. Ia ma le isi mea lau Afioga, o le sootaga lea a le Minisita o Faatoaga ma le kamupani lea i Hong Kong, ia, ma le malaga mai la lea na tele ai le vevesi. A o lea na faapitoa na aumai ia le faatagaga i le kamupani a le Minisita o Faatoaga, faatoa 5 vaiaso talu ona faatu. A le a le tulaga faigata tele lena, aemaise o le faasalalauga a Fiame, le Palemia. Ua faasalalau faasalalau, lau e le amanaia le mea lena na fai o. A o lea foi toe ese le mea lea e tu mai ai Fiame. E mataga tele le mea na tu ae ai i totonu o le Palemene. Fesili i le Sui Taitai o le matou vaega, i ni faamaoniga. O a nisi faamaoniga? O le faamaoniga a lau faasalalauga lea o sau. Ae o le mea ou te popole ai, o ituaiga togafiti faapolokiki lea. Le togafiti lava lea faapea, o tagata e faalogologo mai, e valea. Latou te le malamalama i upu. Afai e alu atu loa le upu, e aumai se faamaninoga, oi se mea faamaonia ai. Ia, o lea la ua faaaloalo ia Lauofo, ma agai loa na ona tau foi lele o faasalalauga ia na sau. A ua alofa ia Lauofo ma le taua loa mea ia. A o lea ua uma ona faasalalau, fai lana faasalalauga. O lau tilotilo atu la i le Palemia, e tu i luma, tu i tua, tu i luma, tu i tua. O i sau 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 lana faasalalauga. O le a le faaaogaina mea ia na faagalu le Minisita lea faatasi ai ma le malaga faalilolilo a Laauli lea na alu atu mafuta ai o ma fai mea ia. Oe, se ou te ofo. Matou te le i faia ni mea faapenei. A kou te le iloa ia ia ituaiga Malo e faapea. O le aso le aso 14 o Iuni i le masina lenei, lea na lesitala aloaia ai ia le kamupani lea i totonu, kamupani lea e tau ai le nuu o Sasiga. E tau ai la le mea la lea o ituaiga kamupani ia lea E le o faatagaga i lalo o le Tulafono. E manatua la e eseese lava foi le MC a latou. A, MC le te alu atu e lesitala ai lau e le e le e le ae po o le faatu po o le le faatuina. A, ae te alu atu lava e avatu muamua lau ia lau mataupu e lesitala ai. Lea la ua lesitala. E na avatu e loia foi lea faamaonia e loia lea Jack Tuala. O le loia na ai foi a Laauli. Ia na alu atu la o la e tusi i lalo le Samoa o le Stock Exchange. Alii ma faipule o Sasega. Iloa po o silafia e Sasega na mea. Ah. Ae pau lava e i ai foi ia, ae pau lava le mea ou te popole, a omai outou Sasega e siaki mea ia, se i silasila i ai Elisapelaga. I te i ua faapio ese le Sasega, ae tuu i ai le Sasaina. Ah. Ona o mange lea ua pulea e ua ofi atu se kamupani faapea. O le aso 14 lena o Iuni. A o le aso 15 o Iuni, ia lea la ua ua foi ua lesitala ai i totonu lava o le MCIL. Ia le kamupani la lea ua tusi sao ia le igoa o le Saina. Ah, o le Jialing Jet. The Stock Exchange, le kamupani e le o faatagaina ona faatu i ai. Manatua la, e pau lava le mea a le vaega lea, o le lesitala. A o le faatinoina la o lau mataupu, lea la e ese la le mea lena, e te alu foi la i le, i le a foi, e te alu loa la e aumai faapitoa sau, sau laisene. A, i i la i le tai pei o le Ofisa o Lafoga. A, ia, ou te lagona foi tauga e alu na tatala mai e Central Bank ma i i le SIFA. E le i ai la ni mea faapena. A lea la ua tautino lava le le a foi le ava a le tamaloa. O lea ua i totonu i i. Ua lesitala i totonu o le o le MCIL, le Matagaluega lea e lesitala ai mea faapea. Ua ala la ona taua le mea lea. E, o lea sa taumafai Fiame e puipui i le fonotaga. A lea la ua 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 makilikila ai. Ah. Lea la e oo mai i le taimi lenei, e le iloa aua e Se saunoaga manino ia e pei ona faaalia le finagalo o le Afioga i le sa avea ma Palemia o le tatou Malo o Samoa i le tele o tausaga, lana Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Manatu o le a toe maua se isi faaopoopoga o lenei foi polokalame ia i le vaiaso o lo o muamua pe a avatu ai e le Atua lo outou soifua ma so matou ola mai la outou auauna lenei o Gagana Savea mai le tutua o le Samoa Entertainment TV. Faasoifua ia.